Nuummi qinersisartunik ataatsimiisitsinerput maanna nangissavarput, maaniippullu partiit aallartitaat. Partiillu sassartitatik periarfissartik atorlugu taarseqqammerpaat, tamassi tikilluaritsi. Apeqqut siulleq maanna tikissinnaanngorparput, suleqaterpullu Katrine Lindberg Boasen aperisussamik piareersimatitsivoq. Katrine, takanna. Aap, tassa Margrethe Jacobsen suleqatigisinnaaneq pillugu apeqquteqarusuppoq. Margrethe, takanna. Qujanaq. Oqallinnerit malillugit kalaallit nukittuut ujartorneqarpoq, ujartorneqartuarpoq. Siornatigoorsuuppat maani nikorfannavianngilanga tamakkua eqqartornissaat pillugit. Taava makku atagu. Sorlerminngaanniittoq aallartillanga. Pineqaatissinneqartarnerup annikippallaarnera, qallunaat akuunngippallaarneri, uanga maqaasivakka kalaallit issiasut akuunngippallaartarneri, ukiorpassuanngortuni pissutigalugu, Brugsenip eqqaaniittut, nunaqarfimmiittut, Tunuminngaanneertut, ataatsimoortarallaratta, atukkavut pillugit, avitseqatigiinnikkut, angajoqqaajulluartalernikuugatta, anaanaallualerluta, ataataallualerluta, ilaqutaallualerluta, nunaqqataallualerluta, kalaaliullualerluta. Taava ingerlanermi nuimasunik unitsitsisaarnerit pisarnikuupput. Naggataatigullu politeeqarfik ikiorsiullugu, nakkartinnaajuleramitigut politeeqarfik ikiorsiullugu nakkartitsisaarnikuullutik. Taava saaffiginnittaarnikuugaluarpunga issiasunut, borgmesterinut, Naalakkersuisut siulittaasuinut, ima pisoqartarpoq, ima pisoqartarpoq, kalaallit siumut ingerlariartarpoq, ullormiit ullormut, nakkaakkaangat ataatsimilluunniit susoqarneq ajorpoq. Taamaammat uffa imigassaq ikiaroornartoq atornerluinerit suulluunniit qaangernissaanut peqataalertoq, peqataallualertoq, allanut ikiuullualertoq, massakkut Trumpip tiguaaniarnerani aatsaat qisuariartoqarpoq. Sivisuumik qisuariartaartoqanngissinnarluni aasiit. Taava pisut ajortut aatsaat periikkatakkaangata issiavissinniik nusunneqartutut ilisarpusi. Qisuariarnialerlusilu. Taava piumassuseqarpallaarnersi inuit inuuneranni amerlasuunik kinguneqarnikuuvoq. Una ilinniarfik qassimmi taava iserfigisimasinnaagaluarpaat pissutigalugu tusarnaaqatigiinnermi. Apeqqutiginiagaa suleqatigiissinnaanermut tunngavoq. Qaqugu suleqataalissuisi pissutigalugu sulilertarmata, ilinnialertarmata, meeqqatik isumagillualertarmatigit, ilissi amigaataaginnarpusi. Qujanaq. Suleqatigiissinnaanermut tunngasoq apeqqutigineqarpoq, taanna apeqqut aamma ersarippoq, suleqatigiissinnaaneq taanna qulequtaralugu kinamita akissuteqarusuppa. Ataatsimoorneq, suleqatigiinneq, nappaasoqanngilaq, uanngaanniit aallartiinnassaagut taava, Demokraatit. Ja, maannakkut sassarpugut maanga politikkerineqanngilanga, aatsaat politikkeriiniarlunga sassarpunga suleqatiginnikkumallunga. Uanga allaffera ammasuaannartuuvoq, ilinniartuuppat, sulisuuppat, kinaluunniit aamma avataaninngaanniit ikiortikkusulluni saaffiginnikkaangat. Oqaloqatigisarpakka tikilluaqqusisuuvunga. Taamaammallu aamma Folketingimi isissaguma aamma tassa taanna piuniussooq. Tassa imaappoq sineriammukaruma nunatsinni angalaaraangama inuit oqaloqatigisinnaasarpakka. Qallunaatuupput oqalukkusuppata oqalussapput, kalaallit oqalukkusuppata oqalussapput, tuluttut oqalukkusuppata oqalussapput. Ammasuuneq taanna pigaara. Taamaammallu aamma Folketingimut taanna nassartussaasavara. Taamaalillugulu uani imaaterneqartoq, oqaatigineqartoq. Sooruna aatsaat qisuariartarpisi saaffiginneqqaarnissarsi utaqqiinanngikkaluarlusi. Kisianni aamma inuit saaffiginnissinnaapput. Taamaammat inuit saaffiginnikkaangata ikiorneqartartussaallutillu. Taamaammat oqartarnissaq aamma piffissaatillugu inunniikkami. Qujanaq. Tulleriiaaginnassavagut imatut nappaasaqattaannginnamik, takanna Atassut. Ja, qujanaq. Margrethe oqariartuutigisarnut qujanarujussuaq. Iserama oqarfigaakkit alianaak tamaaniittutit takoqqillutit. Nalunngilara ukiorparpassuarni qinersisartuni malinnaajuartarnikuuvutit ilungersuuteqaraluarlutit, ilungersuutitit anguniartuartarpatit inuiaqatigiinnullu malinnaalluaqqissaarlutit. Tamanna illit ataqqinaatigissavat. Uagut Atassumminngaanniit pingaartilluinnaqqeqqissaarparput inatsisitigut inuiaqatigiit kalaallit aamma illersorneqarnissaat. Inatsisitigut illersugaanermut inatsit nunatsinni atuutinneqalerneratigut inuiaqatigiit tassani illersugaalissapput pisinnaatitaaffimmikkut suut tamarmik nalunaarsorneqarnissaanik pisussaaffilersorneqarlutik, siunnersuinissamut pisussaaffilersorneqarlutik, suliallu malittarineqarnissaanut pisussaaffilersorneqarlutik. Ullumikkut tamanna inuiaqatigiit kalaallit iluanni atuutsinneqanngilaq, inatsit taanna Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu atuutsinneqanngilaq. Pineqaatissiisarnerit aamma tassaniipput. Uagut Atassumminngaanniit sulissutigivarput pillaasarnermut inatsit aamma nunatsinni atuuttariaqalersoq. Taamatut inuiaqatigiit akornanni katataasorparparpassuit pisariaqarput aamma ikiorneqarnissaat, ikorfartorneqarnissaat, inatsisigullu aamma naapertuilluartumik aamma atugassaqartitsisariaqarpugut. Eqqugaasartut katataaqqasarput inuunermi sinnera ikilersorneqaatigisaminnik illuatungaanilu pineqaatissinneqarsimasut salliutinneqalertoortarlutik. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguutissap Naleraq. Takanna. Margrethe, apeqqutinnut qujanaq. Tassa qiternera tikikkiartorpat soorunami nassuiaannissaa taanna aamma killeqangaatsiartumik maani piffissalerneqartarput, nassuiaassiniarsarivutit paasitilluta maani systemit kalaallinut tulluarsanngitsut neriorsuutit qineqqusaarutigineqartartut uagut imatulli angitigaluta tusaaqqeqattaarlugit alloriarfissat alloriarfigineqarnissaat. Tassami uani neriorsuutigisinnaavarput ataatsimoorluta politikkitigut qineqqusaarutigut mumisinnagit iserutta, kisianni pissutsit mumisissinnaassallugit inuiaqatigiit uagut pilluta. Massakkut oqarsinnaavugut Naleqqaminngaanniit nalunaarutigisinnaavarput isertitaqassagaluaraanni tunuliaqutserneqarluni assersuut ataatsimiititaliaq Kalaallit Nunaannut tunngasoq avitseqataanissaaq assa isaanneqarpoq. Taamaasilluta kikkuugaluarnerput aamma isertitaqassaguni aapperlugu ataatsimiititaliap avinnissaanut ataatsimoorneq aatsaat taama aamma pingaartigissagami kalaallit pillugit kalaallinut tulluarsarnissaat. Taamaammat pineqaatissiinerit taakku eqqaasatit illit taamaasilluni maani partiit akimorlugit ataatsimoorput oqarlutit sukaterneqarniarlik Danmarki qanoq akisoraasiuk anstaltisi naammanngillat, anstalti oqupput sipaarfigaagut. Tamakkua killormut mumisillugit qineqqusaarutigeqqinneqarsinnaanatik tulliani, qinersilluarisi. Taava tullinnguutissap Inuit Ataqatigiit takanna. Ja, Margrethe, qujanarujussuaq ersersikkakku. Uagut systemerput inunnut ataasiakkaanut kulturitsinnut nalimmassarneqanngitsoq. Tassa uagut inuit nalimmassarniartuarpugut systemimut. Taamaammat uagut Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput kulturerput naleqartitavullu aallaavigalugit ingerlatsinissaq. Assersuutigiinnarsinnaavara ukua 16 til 18 år systemimi katataasartut. Uffa pikkorikkaluarlutik, pikkoriffinni ulikkaarlutik, kisiannili uunga systemimut tulluannginnami katataasoortartut. Aamma assersuutigisinnaavara immaqa qaammammut minnerpaamik marloriarlutik nutaarsiassatigoortarput politiit ulaperujorujussuarsimasut imigassaq pisuulluni. Taamaammat uagut saammaasseqatigiinneq, mamisarneq, pingaartillugu qitiutillugu inuup atugai qitiutillugu sulineq takorloorparput. Ikit mamisagassat uagut Timikkut tarnikkullu kingunerluutit aallaavigalugit kulturerput pinngortitarput aallaavigalugu alloriaqqinnissaq takorluuivugut. Aamma Folketingimi siuliani suliniutigereerparput isumaginninnermut aningaasaliinissaq. Taakkua ingerlaqqittutut suliassatut isigaagut. Qujanaq. Taava kingulliullutik akissuteqassapput Siumut, takanna. Tassa politikkip ukiummoortumik nalunaarutaanut takuneqarsinnaavoq ullumikkut annersaasarneq taavalu aamma inuusuttuaqqat pinerlunniartarnerat qaffakkaluttuinnartoq. Taamaattumik immitsinnut qiviaqqaartariaqarpugut sunaana ajornartorsiutigatsigu tassunga killittugut. Annertunerpaaq tassaavoq imigassamik ikiaroornartumik allanillu aanngajaarniutinik atuineq nunatsinni ajornartorsiutaammat. Tassa Folketingimiinninni eqqartuussinermut suliassarpassuit kinguaattoorsimasut ukiut arlallit takunikuuagut allaat pineqaatissineq imaluunniit eqqartuussaasussat ukiuni arlalinni utaqqisariaqarlutik. Taamaattumik angunikuusarput unaavoq, aningaasaliiffigineqarpoq sukkasuumik taakkua naammassineqarsinnaasariaqarmata. Kisianni suli ajornartorsiuteqarpugut annertuumik. Nunaqarfinni illoqarfinnilu isorliunerusunilu ullumikkut inatsisitigut illersugaanerput naammanngilluinnarpoq. Assersuutigiinnarlugu kommunefogedit ullumikkut atugaat pitsanngorsarneqartariaqarput, aamma politiit amigaatigivagut, kommunefogedit amigaatigivagut. Taamaattumik kalaallisut aamma oqaasillit taamatut ilinniarsinnaanerat periarfissinneqartariaqarpoq, soorlu massakkut inatsisilerituunngorniarnermi aamma kalaallisut oqaatsit inerisarfigineqartut. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq ullumikkut pineqaatissiisarpugut kisianni pillaasanngilagut. Taamaattumik maannakkut Siumuminngaanniit sulissutigisariaqarparput pillaasalernissaq massakkummi akuerineqarsinnaanngilaq taama sivikitsigisumik pineqaatissiisarnerit. Siumumi oqaluinnarata piviusunngortitsisarpugut aamma timitaliilluta sulisarpugut. Qujanaq. Maanna Messengerikkut apeqquteqartunut saaqqissaagut, Lars Kleist aatsitassat pillugit apeqquteqassaaq, takanna. Folketingimi qineqqusaartuni apeqqutigerusutaq. Nunanut allanut sillimaniarneq tunngatillugu Ruslandip Ukrainemut sorsunnermini maannakkut Europami gassi kiassarnermut allanillu amigaatigineqaluttuinnarpoq. Tassuuna tunngatillugu Europami uernarsuaqarpoq. Tassami Ruslandip tunniaanni annikilliartuinnartippaa. EU-mi qanittumi 4 milliardinik gassimut isumalluutiginagu vindmøllit allallu nerisarnissaannut tunngatillugu aningaasaliissuteqarput. Tassunga aningaasaliissutit aamma vindmøllit inerisaanissamut soorlu immaqa nukissiuutinik piareertinneqartut annertoorujussuarmik tassaapput aatsitassat qaqutigoortut. Tassani aatsitassat qaqutigoortut tassaapput tamakkua inerisaanermut atorneqartartut pinngitsoorneqarsinnaanngitsut. Aatsitassat taakkua sumiippat? 90 procenti Kinap taakkua tunisassarivai, Congo, Afrika aamma tunisassiortuusinnaavoq, kisianni Congo nalunngilarput nuna tassaasoq korrupt land, tassalu imminiinnaq nammineq iluanaarniarluni naalakkersuisut ingerlatsineq. Uagut soqarpugut, uagut Kalaallit Nunatsinni kuannersuarni aammalu Killavaat Alannguani annertoorujussuarmik peqarpugut. Tassami nalunngilarput qanittumi soorlu assersuutigiinnarlugu Finansimi allaaserineqarpoq Congo Saudi Arabianngussagunarpoq nutaaq. Sooq? Pissutigalugu taakkua aatsitassat annertoorujussuit tuniniarsinnaanerit periarfissaammata. Taava aperisariaqalerpugut immitsinnut nunarpummi. Uagut nunarput nunarsuarmioqataalluta aamma pisussaaffeqanngilaq ikiuutissalluta. Taamaattumik piffissanngorsarivara aperisariaqalersalluta immitsinnut, uagut aamma ikiuuttariaqarpugut. Maannakkut aviisersuit Information, Politiki, Altingi allallu nunarput qiviallattaarpaat nunarpummi aatsitassanik taakkuninnga pisariaqartinneqartunik nukissiuutinut tunngatillugu, gassi isumalluutiginua, uuliat isumakkulluutiginua assigisaanillu aamma tunisassiornermut atorneqarsinnaasut, taassumalu saniatigut biilinik tunisassiornermut assigisaanullu. Massakkumut Folketingimi qineqqusaarnermi eqqaaneqanngimmata nunanut allanut sillimaniarneq eqqartorlugu kissaatigivara qaqinneqarnissaa, qularinnginnakku danskit naalagaaffianiit nunatsinnut taakku pillugit eqqartueqatigiinnissamik piareersimasut. Taamaattumik taanna apeqqutigerusuppara. Kalaallit nunarput piffissanngunnginnersoq aamma nunarsuarmioqatitsinnut ikiuunnissaa nunatta pissusitaa eqqarsaatigalugit. Qujanaq. Apeqqut ersarik nunarput nunarsuarmioqataasutut ikiuunnissaagooq piffissanngunnginnerluni. Kikkut siulliullutik akissappat? Siumut takanna. Ja. Tassa uagut Siumuminngaanniit massakkut qineqqusaarutigivarput. Una 1951-imi illersornissamut isumaqatigiissut USA Danmarkillu isumaqatigiissutigisimasaat nutartissallugu. Massakkummi isigaagut Danmarkip uagut peqataatinnata tusarliinnartarluta nunatsinni assigiinngitsunik taamatut tatisimaneqarnitsinni sullittut. Uagullu naalakkersuisugut Inatsisartugullu tusarnaartuuginnartutut peqataanatik inisseqqapput. Aap, naalakkersuisoq Amerikamukaraluarpoq. Kisianni uagut tassunga 1951-imi isumaqatigiissummut naapertorlugu naak Igaliku isumaqatigiissuteqaraluartoq, tassa Igaliku isumaqatigiissutaa imaakkami tusarnaaginnarsinnaalluta tassunga pisunut. Taamaattumillu Siumuminngaanniit uagut Folketingimi iserutta suliassatta pingaarnerit ilagivaat illersornissamut isumaqatigiissutip taassuma allanngortinniarnissaa traktatiliorluta. Tassungalu atatillugu nalunngilarput ivittuuni sorsunnersuup aappaani qanoq aatsitassat tigoorarneqarsimatiginersut. Taamaattumillu taakkua aamma qulakkeerniarlugit nunarput pitsaanerpaamik qulakkeerniarlugu aningaasatigut pitsaanerpaamik qulakkeerniarlugu Siumuminngaanniit iserterniarpugut. Qujan. Tassa apeqqut taanna marloqiusaagami aappaa sillimaniarnermut tunngasoq aappaa aatsitassanut. Kuupik Kleist tullinnguupputit takanna. Aluukkut. Tassa Jens Jørgen Kleistip apeqqutaa piffissanngunnginnerpoq. Lars Jørgen Kleist. Lars Jørgen Kleist. Kleist kisiat eqqaamagakku. Piffissanngunnginnerpoq nunatta iluaqutaanissaa imaluunniit ikiuutaanissaa nunarsuarmut. Uagut peqarpugut aatsitassanik qaqutigoortunik tuniniagassatsinnik. Taavalu taakkua imaat siuliani oqaluttup pallimanngilluinnartumik. Siuliani Inuit Ataqatigiit sinnerlugit oqaluttup oqaatigivaa tassa tuniniagassagut ila inuussutissarsiornerput tamaavimmik aalisakkanik tunngaveqarpoq. Avammut tunisartakkatsinnik. Aamma ilaneqartariaqarpoq aatsitassanik qaqutigoortunik. Qaqutigoortullu taakkua Hormuzstrædep massakkut pimmatigineqarnerani. Taakkua taartissaqqissupilussuupput. Tassalu uulia gassilu Hormuzstrædep matuneqarnerata, matuneqarallarnerata nalaani uulia gassilu mattunneqarput taavalu nunatsinni aamma akit qaffarujussuarlutik. Taamaattumik uanga aatsitassat qaqutigoortut pimoorunneqarnissaat taanna assorujussuaq illersorpara. Uranitallimi. Uranitalli naamerluinnaq. Qujanaq. Taava tullinnguutissaa Najannguaq Hegelund, Naleraq takanna. Lars, qujanaq apeqqummut. Siullermik oqaatigerusuppara ila takoreerparput ukiorpassuarni ila aatsitassat Danmarkiminngaanniit aaneqarsimasut nunatsinninngaanniit Danmarki iluaqutigisimagaat aningaasaqarnikkut. Taamaammat uagut Naleqqaminngaanniit sulissutigissavarput namminersornermut inatsit taanna allanngortinneqarnissaa tassani allaqqagami ila 75 million isertitat qaangerutsigit, 50 procent Danmark iluanaarutissagaat. Taamaammat taanna allanngortinneqartariaqarpoq uagunnuna pisuussutigut. Taamaammat Danmarkip iluanaarutigissanngilaq, kalaallit maani nunatsinni iluanaarutigissavaat. Allamik naamik. Qujanaq. Tulliinut ingerlaqqissaagut, Atassut takanna. Tassa Lars Jørgen Kleist apeqqummut qujanaq. Siullertut suliassaq unaavoq namminersornermut inatsimmi allassimasoq allanngortinneqarnissaa, tassalu aatsitassarsiorneq aallartinneqarpat tassani ersaralluinnartumik allaqqavoq Danmarkilu Kalaallit Nunaata aningaasat isaatitsiffigineqartut taakkua aatsitassaniit avinneqassasut. Taanna allanngorluinnartariaqarpoq. Tassa aningaasat tamarmik nunatsinni tuttariaqarput. Aningaasarsiorneq nunatsinni ingerlassappat aamma aningaasat taakku atorfissaqartippagut massakkut ukiuni kingullerni. Aammalu ukiuni aggersuni aningaasarsiorneq siumut aallassappat. Aatsitassat qaqutigoortut taakkua Kinap 90 procentiisa ingerlatarivai nunarsuarmi. Uagut nunatsinni aatsitassat qaqutigoortut annertoorujussuit pigivagut, aamma EU-p taakkua soqutigivai, aammalu USA-p taakkua nunatsinnut isigineqarnerit aatsitassat qaqutigoortut massakkut isigisorujussuanngornikuuaat. Kisianni soorunami aatsitassarsiorneq ingerlanneqassappat nunatsinni inatsit atuutinneqartut taakkua maleqqissaarlugit ingerlanneqassapput. Taanna ersarissaatigissavarput Atassummiit. Qujan. Taava tulliutissapput Demokraatit, takanna. Jens Jørgen Kleistimut apeqqummi qujanaq pingaarutilerujussuarmut. Taatita ilaasortaanitsinnut pisariaqartissavarput nunatta nipaa ersarissumik tassani apuunneqarnissaa. Isumaqarpugut piffissami matumani pissanganartorujussuarmik killiffeqarnitsinni nunatsinni aatsitassat qaqutigoortut pilerngunneqaleruluttuinnarnerani sunnerneqarniarnerput inuiaqatigiinni ataqqinnitsimik naaggaarsimanermullu aamma uranimik ilaatigut Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut tunngatillugu inuiaqatigiit tamarmiusut amerlanerussuteqartut kissaataa aallaavigalugu ataqqineqarnissaa aamma pingaarutilittut isigivarput. Massakkut suliassanut ilaa aamma EU-mi suleqateqarnitsinnit annertuumik inerisagassat taannalu nipi naalakkersuinikkut Inatsisartutigullu suleqatigalugit Folketingimi qulakkeerinnissuugut nunatsinni aamma iluanaarutaasussamik aningaasarsiorneq annertunerusoq ineriartortitsiffiusoq kisianni aamma nunarsuarmioqataanitsinni ikioqatigiinneq taanna sillimaniarnermut tunngatillugu qulakkeerneqarsinnaanera uagut aamma Folketingimi iserutta qulakkeerinneqataasinnaassagatta innuttaasut nipaat ataqqineqarluni ineriartortitsineq taanna siunnerfilik ersarissassallugu. Qujanaq. Taava nappaasut tikissinnaanngorpagut, siulliupput Siumut, takanna. Tassa nunat tamalaat akornanni naalagaaffiit peqatigiit FN-ip ataani traktateqarpoq imatut nipilimmik, tassa atomimik nukissiuutit taakku, atomimik qaartartorsualiat taavalu aamma qinngornerit ulorianartut taamatut ineriartortitsinnginnissamik, aammalu nunanut allanut taamatut tunisassiunnginnissamik inatsit. Taanna Danmarkip atsioqataaffiginikuuaa. Kisianni ukiuni arlalinni atsiornaveersaarnikuuaa nunatsinnut atuutsinneqalernissaa. Taamani Folketingimi ilaasortaallunga taanna isumaqatigiissut Danmarkip kiisami atsiorpaa. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq massakkut tusagassiuutitigut tusarparput. Ilaatigut nunatta tatisimaneqarnerani Amerikkarmiunik siorasaarneqarnitsinni allaat pilersaarutaasimasoq Nuummi Kangerlussuarmilu mittarfiit qaartinneqarsinnaanerat. Taamaattumik pingaaruteqarluinnarpoq. Taamatut aamma iliunnginnermi traktatit taakku isumaqatigiissutit Danmarkip atsiorsimasaasa isigineqarnissaat. Uagut Siumuminngaanniit isiginnaartuinnaarusunngilagut aalajangiinerni pingaarutilinni kalaallit uagut peqataasariaqarpugut. Piffissanngorpoq nunasiaatitut iliorneqarnerput naammaleqaaq. Qujanaq. Nappaasut tullerivaat Inuit Ataqatigiit, takanna. Tassa uanga maani nikorfasuni sivisunerpaamik Folketingimi ilaasortaasimagunarpunga. Aamma Tanprismut siunnersortaanikuuvunga ukiorpaaluit. Amerikkarmiunut tunilermassuk taava taamaatikkama. Nå. Tassa Lars Jørgen Kleistip. Lars Jørgen utoqqatserfigaakkit. Apeqqutaa nangeqqillugu uagut, qanormaa, piffissanngunnginnerpoq uagut iluaqutaanissarput nunarsuarmioqatigiinnut. Piffissanngorpoq iluaqutaanissarput aamma uanga isumaqarpunga uuliat gassillu atorneqarnerat ingasappallaalersoq aamma nunarsuatta mingutsinneqarneranut pissutaasupilorujussuusut. Taakkua taamaatinneqartariaqarput allanillu taarserlugit. Qujanaq. Taava nappaanikutulli tassaapput Naleraq takanna. Nappaavugut. Aap. Tassa aqutsisoq nipeqarpoq. Tassa uagut ersareqqissaartumik nuannerpoq tusaallugu. Taanna inuiaqatitsinnut ernumatitsineq maani minnerunngitsumik uanga Nuummiuullunga taareernikuullugu aamma maani Nuummioqaterpassuakkalu isiginnaartut takusalerlugit tusartalerlugillu tunuliaqutissi tamaavimmik aamma ernumagivaat maani sakkulersorfiusoq, sorsunnersuup aappaani sakkulersorfiunngilaq. Sorsunnersuup nillertutut taasagaanni makku kilitsissiakujuit allaat inuiaqatitsinni akornanniiffianni Kangerlussuaq Ivittuut. USA ernumagigaanni Kujataanut Ivittuunut qaninnerusarpoq, Rusland ernumagigaanni Kalaallit Nunaata avannaarpiaanut qanilliniarlik. Kisianni maaniitikkusuppaat danskit. Tamannalu qujanartumik avikkiartuaarneqarpoq aamma partiit allaninngaanniit, assut taanna ataatsimoorfiginissarput pingaartorujussuuvoq, maani nakatagassatut Nuuk inissinnginnissaa illoqarfiillu allat inoqarfiusut. Taamaammat taanna uagut inuiaqatigiittut sakkulersorfiunikuunngisaannartut inoqarfinnguagut taamatut inissinneqannginnissaat aamma salliutinneqartussaagamik. Ilassussaarpit? Qujanaq. Aap. Taava akissuteqarniarlutik nappaanikuupput, siulliussapput Demokraatit. Siullermik oqaatigissavarput aatsitassaq qaqutigoortoq, aatsitassaq taanna nunarsuarmi sumiluunniit nassaassaagoq. Ima oqaaseq taanna eqqunnginnami. Pissarsiarineqarnissaa annertoorujussuuvoq nunarsuarmi allani. Taamaammat uani oqariartuutigerusuppara. Akikinaarinninniarluni una maanga saaffiginnittoqartoq pissutigalugu Kinamiut taakkua nunarsuarmi allamik aallaqattaarnerminni 90 procentia pigilersimavaat Afrikami, Sydamerikami assigiinngitsunillu ila aatsitassarsiorfiit. Taava taakku aquppaat aatsitassarsiorfinni assigiinngitsunut tunngassuteqartut. Taamaammallu uagut akikinaasanngilarput. Aammalu una eqqaasaa Odakkut tassalu 75 millionit qaangereeraangatsigit iluanaarutigut affaa Danmark pisartussaammagit. Aatsitassaq uagut siulliinissaa oqaatigilluinnarlugu Narsaq siulliineqannginnissaa pilliutigineqannginnissaalu aamma tassani oqariartuutigisariaqarpoq. Pissutigalugu inuit amerlanerussuteqartut oqaatigereernikuugamikku aatsitassarsiussanngitsugut inoqarfiit eqqaani. Taanna ersarissaatigeriarlugu. Aap, nunarput illersorneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Uagut kulturerput pikialaarnerput illersorneqartariaqarpoq. Taannaagamimi kinaassutsitsunik ilisarnaat. Taava maannakkut sunniiniarneq assigiinngitsorpassuit sakkugoortaallugu oqariartuutigineqarpoq. Uagut una oqarnikuusugut ungasorujussuanngitsukkut namminersulerusulluta. Taava taanna namminersulernissarput kikkunnit sunnerniarneqarneraanni maannakkut pineqartoq tassani. Taamaammallu oqaloqatiginnissinnaanerit, unammillernarsinnaasut apparsarnissaat uagut inuusaaserput paariinnarnissaa aallaavigisariaqarparput maani nunatsinni tassalu. Soorlu piniarnerit, ilaquttariaqarnerit, ilaquttariit nukittuut piginerit tamakku assigisaallu. Qujanaq. Taava Atassut akissuteqassaaq takanna. Lars Jørgen Kleist, qujanarujussuaq apeqqutigisannut. Uani Atassumminngaanniit pingaartillugu oqaatigissavarput aatsitassarsiorneq nunatsinni inerisarneqartariaqarpoq. Sineriassuarput annertoorujorujussuuvoq, aap, mingutsitsinerit assigiinngitsullu tamakkua pinaveersimatinniarnissaannut inatsisit pilersinneqareernikuupput. Kisianni aamma eqqaamassavarput Kuannersuit kisimi taamatut aatsitassanik qaqutigoortunik peqarfiunngilaq. Killavaat piffissaq sivisuumik misissuiffigineqarnikuuvoq. Taamaattumik tamakkua atorluarneqarsinnaaneri uagut Atassumminngaanniit ammaffigeqqissaarpagut. Taakkuummata aamma nukissiutinik nutaanik avatangiisinut mingutsitsinnginnerusut atorneqarsinnaasut. Taakkulu aamma saniatigut eqqaamasariaqarparput uagut Atassumminngaanniit aap niueqatigiinninnissamut ammavugut, kisianni nunat tatigisinnaasagut tassani salliutinneqassapput, uagut Trumpi tatiginngilarput. Qujanaq. Taava apeqquteqarniartoq tullianut ingerlaqqissaagut, Katrine takanna. Aap, tikilaareerunarparput. Kisianni Maria Katrine Barlai Lyberth sakkutooqarfeqarneq pillugu apeqquteqarusuppoq. Maria Lyberth. Haluukkut. Aperiniarpassi naalisaallunga sakkutooqarfik Nuummiittoq pillugu. Uagut Nuummiittugut innuttaasuusugut eqqugaavugut. Sorsuttoqalissagaluarpat kiap ikiussavaatigut. Kiap sulissutigerusuppaa sakkutooqarfik allamut nuunnissaanut. Sakkutooqarfik saassunneqaqqaassooq sorsuttoqalissagaluarpat. Qujanaq. Apeqqutit ersarissut. Sakkutooqarfimmut tunngavoq. Kikkut siulliullutik akerusuppat. Nappaasoqanngilaq, ikanngaanniit aallartiinnarta, illuatungaaninngaanniit Demokraatit takanna. Qujanaq. Apeqqummi qujanaq. Siullermik immaqa una paasinninnera apuukkusuppara soorunami piffinni nutaaniikkatta, taamaattumillu aamma pingaartumik maani Nuummi kingullertigut allannguutit qanimut malinnaavigilligillu misigivarput. Taamaattorli piffimmi nutaamik oqalutsilluta isumaqarpugut piffissaanngitsoq oqalussalluta imaluunniit allanngortissallugu sakkutooqarnerup apeqqusissallugu massakkut killiffigisaa. NATO-mut ilaasortaanerput kunngeqarfik peqatigalugu massakkut nunarsuatsinni pissutsit eqqarsaatigissagutsigit. Allatut ajornaqaaq, tassani killittariaqalersimavugut tassami eqqissisaanissaq ilaatigut anguniarlugu. Kisianni ernumassutip taanna tusaallugu soorunami naalagaaffeqatigiinnerup iluani oqaloqatigiinnerit annertunerit pisariaqarput. Aamma paasivarput innuttaasunut peqataatitsinnginnerup ilaatigut kingunerisaanik aamma ernumassutit annertuut pilersimasut. Taamaattumik taanna pinngitsoortinniarlugu Folketingimi suliassaqarpugut annertuumik. Kingulliulinnginnami taanna takusassarput. Allatut ajornaqaaq tassaniikkatta. Sulilu annertunerusumik siunissami pilersaarutit ima isumaqatigiissutit aallaavigalugit ingerlanneqarlutik. Taamaattumik innuttaasut peqataatinneqarnissaat ilaatigut Folketingimi aamma ataatsimiititaliani pingaarutilinnut inissisimasuutitaqartartugut kalaallit aallartitaasut akunnerminni. Peqataatinneqartariaqarput taava innuttaasut. Minnerpaamik taanna qulakkeerneqartariaqarpoq. Kisianni qimattariaqarparput eqqarsarluta siunissaq toqqissisimanartoq ornissagutsigit aamma peqataatinneqarnissarput, nipilu taanna ersarittoq pigisariaqarparput. Allanngortissinnaanngilarput avataaniit pissutsit taakkua aalajangiinerit pissaannik ilissuarninngaanniit. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Naleraq takanna. Tassa qujanaq, aamma soorunami suna tamaat ajortuinnaanngilaq, isummat aamma allanngortissinnaanerit nukinngoriasaarsinnaapput mumeqattarnermut aallaaveqarnani, kisianni Folketingimi takoreerlugit assersuutigalugu illorsuarnut tunngasut sakkutuut tassani aamma peersitseqataasut illorsuarninngaanniit massakkut uternaveertut Folketingimi qulakkeerneqarmat misissorneqarnissaa massakkut illorsuarmiut suli ulloq manna tikillugu sianertarput oqarlutik illu annaasartik taarsiiffigineqartoq ilumuunngitsoq sunaaffa pisortat pigisaannik inissinneqartarlutik. Ikiorneqarnissaannut aningaasat qulakkeerneqartillugit Folketingiminngaanniit Naalakkersuisut tassuunartaatigut aamma tigujumanagit oqarnikuupput unitseqqullugulu assinganik aamma neriulluta Folketingimi kinaagaluarnerput iserpat partiiqatigigaanniluunniit aamma tusaasoqassasoq aamma killormuani imaanngitsoq taamaallaat Folketingi nilliappat taava unitsinneqartassasoq aamma maani nunatsinni. Uagut Naleqqaminngaanniit anguniaqqissaarparput sakkulersorfiussanngitsut sineriak tamaavimmik kystvagtfunktion kalaallit pilotit pisinnaasut nakkutiginninnissamut sakkulersorfik aallaavigissanngilaq, umiarsualiveqarfik maani Inatsisartut qulaatiinnarlugu inissinneqartoq sorsuffimmut piareersarneqartoq uanga nunanni tamatta nunatsinni tamanna akuersaarnavianngilarput. Allanngussaaq. Tulliullutik akissuteqartussat tassaapput Inuit Ataqatigiit takanna. Ja, uagut Inuit Ataqatigiinni inuit toqqissisimanissaat pingaartinnerpaarpaavarput. Minnerunngitsumik akuutinneqarnissarput. Nuna inoqqaajulluta pisinnaatitaaffigaarput politikkikkut aalajangersaanermi peqataasuarnissaq. Taamaammat ukioq aallartilaartorli Inuit Ataqatigiinni nilliasaqattaarpugut nunanut allanut sillimaniarnermut peqataatinneqartariaqarluta ullutsinnut nalimmassartariaqarpugut, illersornissaq ullumikkut pingaaruteqarsuataarpoq, kisianni aamma pingaaruteqarpoq innuttaasut peqataatinnissaat. Qulaatiinnarluta aalajangiineq naammatsippoq. Nuna inoqqaajusutut pisinnaatitaaffigut inatsisitigut attanneqartariaqarput, tamakkiisumik aalajangersaanermi peqataatinneqartariaqarpugut, tusarnaartuunata immaqaluunniit aalajangeereernermi ilisimatinneqarnata aalajangeeqataalluta naleqartitagut aallaavigalugit. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassuup Atassumminngaanneersoq takanna. Maria Katrine Barlach apeqqummik qujanaq. Tassa uani aamma eqqaamasariaqarpoq unaavoq, sooruna massakkut sakkutuunik takussaasoqalersimasoq. Tassani peqqutaavoq tassa USA-p præsidentiata nunarput tiguarniarlugu ataasiarani siuarisaarisimanera. Taannalu aamma suli ingerlavoq tatisimaneqarnerput. Massakkut Iranimi saassussivoq aamma oqarpoq Cuba tiguniarlugu. Taava sumut killissava? Tatigineqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Aamma ukiuni aggersuni Issittoq uukatarineqarnera annertusiartortussaavoq, taanna qularutigineqassanngilaq. Ruslandi, Kina, russit massakkut annertusaapput Nordpoli tamaani nunaminni. Taava kikkut illersortigissavagut, tassa Kalaallit Nunaat Danmark aqqutigalugu NATO-mut ilaasortaavoq. Tassa illersortissarivarput uagut NATO. Aamma USA periarfissaqareerpoq annertusaanissaminik nunatsinni sakkutooqarnikkut. Taamaammat naatsorsuutigisariaqarparput ukiuni aggersuni aamma sakkutooqarnerup annertusarneqarnissaa inimagisinnaagatsigu maani nunatsinni. Kisiannili aamma innuttaasut soorunami isumaat tusaaneqartariaqarput. Sakkutooqarfiup qullersaqarfia sumiitinniarparput, Nuummiitinniarparput, imaluunniit Narsarsuarmiitinniarparput, imaluunniit Kangerlussuarmi. Soorunami aamma kalaallit isumaat taakku tusaaneqarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Naggataatigut uagut Atassummi oqarpugut, uagut nunarput, uagut kalaallit illersorusuppagut. Qujanaq. Taava tullinnguutissapput Siumut takanna. Tassa Siumuminngaanniit massakkut Folketingimi qineqqusaarnitsinni pingaarnerpaatitarput tassaavoq illersornissaq. Tassami nunarsuarmi pissutsit qiviarutsigit maannakkut toqqissisimananngilluinnarpoq soorlu Europami sorsunneq taavalu aamma Kangiani Qiterlermi sorsunnerup annertusigaluttuinnarnera. Aammalu massakkut isumaqatigiissutaanikuugaluarpoq Issittumi sakkulersortoqassanngitsoq. Kisianni ilisimavarput nunatsinninngaanniit 1000 kilometerinik ungasitsigisumik massakkut russit sakkutuulersornikkut annertusaasut. Aamma nalunngilagut kineserit taamatut ineriartortitsinissamik siunertaqartut. Taamaattumik assiliaq allanngornikuuvoq, pingaaruteqarluinnarporlu illersornissakkut ajoraluartumik annertusaasariaqarneq. Siullermik apeqquteqaamut tunngatillugu Nuummi sakkutooqarfeqannginnissaa Siumuminngaanniit aamma uagut piumasarivarput. Assersuutigalugu Narsarsuaq aamma tikkuarneqarsinnaavoq, periarfissaq aamma taanna ilagisinnaavaat, imaluunniit aamma Kangilinnguit. Taamaattumik massakkut taamatut inissisimanitsinni takoreerparput NATO qanoq pingaaruteqartigisumik massakkut inissisimasoq. NATO qanimut suleqatigerusupparput, NATO maani allaffeqartariaqarpoq, aamma nunanut avannarlerni suleqateqarneq aamma takuarput qanoq annertutigisumik pingaaruteqartoq Ukraine illersorneqarneranut. Taamaattumik tamakkua periarfissat internationalimik suleqatigut annertusaaffiginiartigit, tassa illersornissamut isumaqatigiissut nutarterusupparput, taavalu aamma UPN-imi kalaallit ilaasortaatitaqarnissaat, kisianni ilaasortaatitaqaannarnatik paasisat matoqqasumik oqaatigineqartarmata pingaaruteqarpoq aamma Inatsisartut Naalakkersuisullu tamakkuninnga ilisimasaqarnissaat. Naggataatigut oqaatigiinnassavara. Tassa illersorneqarnissarput massakkut pisariaqalerpoq, Siumuminngaanniit sulissutigissavarput. Innuttaasut peqataatinneqarnissaat, Demokraatimmi oqarmata innuttaasut peqataatinneqanngitsut. Uagut Siumumi piareersimavugut peqataatitsinissatsinnut. Qujanaq. Qujanaq. Taava siulliulluni nappaanikuuvoq Inuit Ataqatigiit. Imaattoq. Uanga sinnattorigaluarpara. Sakkut, sakkussiorneq tamarmik taamaatissasoq. Niaqqutsigut immaqaluunniit immitsinnut nuiartorluta imaalissagaluarpugut aningaasarpassuit taakkua sumut atorneqarnissaat paatsiveerullutigu. Tassami ilaa massakkut assersuutigalugu Danmarkiinnaq, Danmarkeeraq. Qassit milliardinik nunatsinnut aningaasaliiva? Uffalu allanut atorneqarsinnaagaluartut. Tassa. Qujan. Tulliullutik nappaasut tassaapput Demokraatit takanna. Ja, siullermik kikkut tamarmik oqartussaaqataaffigaat nunatsinni naalakkersorneqarnerput maani Nuummiippoq. Narsarmiuuguit, Qaanaarmiuuguit, maaniippoq sinniisut naalakkersorneqarnikkut. Trumpip oqariartuutiginikuuaa naggueqatigiit inuit illersorneqanngitsut illersorneqarnerusariaqartullu. Taamaammallu sakkussianik assigiinngitsutigut nunarput qaffassarneqalerpoq Europaminngaanniit Trump oqaasia aallaavigalugu. Taakkullu aallaavigiit takusariaqarpagut, ullumikkummi aamma naalakkersorneqarnerput avataaninngaanniit soorlu oqarutta Ruslandiminngaanniit Kinaminngaanniit takkuttoqarpat naalakkersuisorput imaaliinnassava? Takanna kalaallit inuiaat tiginiarsigit. Taamaammallu taanna illersuinissaq pingaaruteqarpoq nunatsinni. Aap, Kangerlussuarmiuteqarsinnaavoq, Narsarsuarmiuteqarsinnaavoq, aamma kisianni maaniitteqartariaqarpoq. Pissutigalugu kikkut tamarmik oqartussaaqataaffia maani Nuummiikkami, Narsamiikkutta sinniisorput maanngassooq, ila, taamaalillugulu taanna oqaaseq illersorneqarnissarput nagguertut inuit kalaallit pisariaqartikkaat Amerikkarmiut aamma oqariartuutiginikuugaat, taanna aamma puigussanngilarput. Qujanaq. Tullinnguupput, Atassut takanna. Minutsit ingerlapallammata takanna. Ja, tassa pingaaruteqarpoq una eqqaamassallugu. Uagut Atassumminngaanniit pilersinneqarnitsigut pingaartissimavarput naalagaaffeqatigiinneq. Naalagaaffeqatigiinneq illersuutissaraarput nunarsuarmioqataanitsinni. Uagut Atassumminngaanniit sapinngilagut naalagaaffeqatigiinnerup aqqani Folketingimi oqariartussalluta uagut inuiaqatigiittut kinaassuserput toqqammavigalugu toqqissisimasumik ingerlanneqarnissaa pisariaqartipparput. Pisariaqartipparput nunat tutsuiginartut suleqatigalugit, suleqatiginnikkusussuseqarpugut, aamma sapiissuseqarpugut nunarsuarmioqatitsinnut maligassiuissalluta. Taamaattumik pisariaqaavippoq illersorneqarnissarput, aap, sakkulersorfiunngikkaluarpoq. Kuupiup sinnattorivaa, aap, sakkut tamarmik pioneerutsissinnaanerit, kisianni piviusoq tassaniinngilagut. Sinnattuaqiinnarsinnaanngilagut, pisariaqartipparput nunatta illersorneqarnissaa inuiaqatigiit kalaallit toqqissisimasumik ineriartussappata, taava pisariaqarpoq illersorneqarnissarput. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Taava tullinnguutissapput Siumut takanna. Uagut Siumuminngaanniit innuttaasut tusaagatsigit, taamaattumik aamma naalakkersuisooqatigiinninngaanniit anivugut. Delaftale 2-mi innuttaasut tusaaniarneqarnikuunngillat, Inatsisartut tusaaniarneqarnikuunngillat, borgmesterit tusaaniarneqarnikuunngillat. Nuuk sakkutooqarfinngortinniarsarivaat uffalu Kangerlussuaq Narsarsuaq piareeqqasut. Taamaattumillu uagut Folketingimut iserutta kammalaatigut Arctic Five-it massakkut taakkua atorunnaartutut isikkullit aggersarusuppagut nunatsinnut, nunarput qitiummat massakkut nunarsuatsinni. Taamaattumik apererusuppagut suli kammagiinnerluta. Taamaattumillu delaftale 2 tassunga killiinnassanngilaq, delaftale 3-qartariaqarpoq, 4-qartariaqarpoq, innuttaasut illersorneqarnissaat Siumuminngaanniit uagut angutserusukkatsigu. Qujanaq. Kingulliullutik akissuteqassapput Naleraq. Apeqqut uteqqipparput. Tassa akissuteqarusuttut tamarmik periarfissikkatsigu, ilissi aamma periarfissaqarpusi. Ja. Tassa Naleqqaminngaanniit oqaatigereerparput Nuuk sakkutooqarfiussanngitsoq. Aamma ilaa tupinnaqaaq eksplosive stoffer, blodpose eqqussorneqarsimasut aatsaat qanittumi ippassaanikkut paasisimallugu. Taavalu aamma oqaatigerusuppara, NATO-mi aallartitaqareerpugut. Taava aamma eqqartoreernikuuarput Coast Guard pilersinneqarnissaa, taava maani kalaallit inuiaqatigiit aamma nakkutilliisinnaanissaat taanna pilersorusullugu. Kalaalerpassuaqarpoq sinerissami aamma timitit atorlugit. Taakkua atorfinitsisinnaallugit. Taavalu aamma una arktisk basisuddannelsemi aamma taanna 50-iinnarnik ukiumut tigusisarput ilinniartunit, taanna aamma annertusarneqartariaqarpoq. Taavalu aamma takunikuuarput soorlu Islandi sakkutooqanngillat, sakkutooqarfeqanngillat, taamatut aamma uagut ilusilersorsinnaavarput NATO aqqutigalugu ilaasortanngorutta, naalagaaffinngorutta. Qujanaq. Qujanaq. Taava Massakkut minutsit tassa ingerlapallannermik periarfissaq kingulleq atussavarput partiit tamarmik immikkut 30 sekundit naggasiuteqarnissaminnut aallarteqqaaratta ikanngaanniit aallartinnikuuvugut, massakkut killormut ingerlassaagut. Siumut 30 sekundit takanna. Aap, qujanaq. Siumumi sassarpugut inuiaqatigiit kalaallit nukittunerusut pilersikkumallugit. Siumumi sassarpugut Folketingimi Kalaallit Nunaata nipaa ersarinnerpaaq qulakkeerumallugu. Folketingimut sassarpugut qulakkeerumallugu naalagaaffiup pisussaaffinik kivittariaqalermagit. Siumumi sassarpugut anguniagassarput inuit naalagaaffinngoriartuaarnissaannut sapiissuseqarluta sorsussinnaagatta, sorsuttaratta nanginniaratsigulu. Siumut qujanaq. Tullinnguup Inuit Ataqatigiit takanna. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinni arfinilinniulluta sassarpugut nunarsuarmioqataanit toqqaratsigu, kinaassuserput naleqartitagut aallaavigalugit suleqatigiinneq toqqarparput, meerartavut siunissaat toqqissisimanerpaamik toqqammavigilerlugu qitiutillugu siunissaq toqqarparput. Suleqatigiinneq Issittumi siuttuunissaq siunniuffigalugu sulissaagut, piviusunngortitsisarpugut, qangali Folketingimi piviusunngortitsisarpugut, qujanaq. Qujanaq. Taava Naleraq takanna. Pisorpassuit nalaanni pissutsit sutisut tamatigut allanngoriartortillugit. Nuna alla piinnarlugu kalaallit isiginnaartuinnanngortinneqassanngillat, taanna toqqammavigissaqqaarparput. Tamatta maaniittugut tikkuartuunnerit tusaagaluarlugit, neriuppunga ataatsimoorluta, avissaartuuffeqarnata, politikkitigut anguniakkagut qineqqusaarnermut muminnagit, kisianni mumisitsilluta, atukkat tamanut, Danmarkimiittunut kalaallinut maaniittunullu allanngortissagigut, sapinngilagut tamatta. Qujanaq, Naleraq. Taava tullinnguup Atassut takanna. Naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq atorlugu Atassumminngaanniit. Inuiaqatigiit kalaallit ataqqinassusaat nunarsuarmioqatigiinnut oqariartuutigissavarput. Pisariaqarpoq. Nunatta USA præsidentianniit tatineqarnerani ataatsimoortariaqarpugut, tatiginassusilimmik ataatsimoortariaqaratta. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat. Qujanaq Atassut. Taava Demokraatit takanna. Siunissaq uatsinni aallartippoq. Meeqqatta sinaakkutit atussavaat. Folketingimi qinigassanngortippugut upperigatsigu nunatsinni siunissaqartoq naligiimmik naapertuilluartumik aamma nukittuujusumik. Nuna namminersortoq, nunatsinni najugaqarsunneqartunut tikilluaqqusisoq, inunnerissaarfiusoq, inunnik kiffaanngissuseqarfiusoq, innuttaasalu pikialaartitsisut, timikkut tarnikkullu. Uagut pinnatta kinguliigullu pillugit. Siunissaq kinguaasatta atussagaat tunngavissami. Qujanaq, 30 sekundit. Utoqqatserpunga Demokraatit, qujanaq. Naamik. Taamaalilluta Nuummi qinersisartunik ataatsimiisitsinerput naammassinialissavarput, tusarnaartartunut, isiginnaartartunut, minnerunngitsumillu qineqqusaartunut tamanut qujanaq, ullumikkut qujanaq.